Hei ja tere tulemast tagasi vaatama Tublit, ehk Eesti kõige ägedamat filmisaadet. Mul oli hea nali, aga ma unustasin selle ära. Seega lihtsalt räägime filmidest. Kes meist poleks tuttav Christopher Robini ning tema pisikeste sõpradega? I do like a party. Come on, Pee. Tiiger, Noitsu, Eeselia, Kängu ja Ruu ning loomulikult legendaarne karupoeg Puhh on armsaks saanud meile juba ammu. What should happen if you forget about me? Silly old bear. I won't ever forget about you, Pooh. I promise. Not even when I'm 100. Nüüd on nad tagasi kinolinal, ent mitte sellisena, nagu me neid mäletame. My wife and daughter, I'd take them away this weekend. All hands on deck. Möödunud on palju aastaid ning Christopher Robin on lõpuks ometi suureks kasvanud. Pooh? Enam ei pea ta muret tundma puuduva õõnsusesse kinni jäänud ülesõunud kaisukoru päästmise üle, sest talle hingab kuklasse karm ja range ülemus, kelle tõttu jääb Christopher Robinil aina vähem aega enda naise ja tütre jaoks. Pooh, why are you here? Oh, yes, I need your help. I've lost all of my friends. Let's get to the bottom of this. Suurt stressipilve tuleb laiali ajama tuttav karuke, kes toob Christopher Robini ellu taaskord seda lapsemeelsust ja mängulusti, mis sealt juba ammu kadunud oli. If anyone wants to clap, now is the time to do it. Oh, bother. Oh, dear, dear. I don't remember being cheery. People say nothing is impossible, but I do nothing every day. Südamlikku seiklust hinnatakse Rotten Tomatoes lehel skooriga 72%, IMDb hindeks on 7,7 ning Õhtulehe hinnang 8/10. Uuriva ajakirjandusena läksime aga pisut kaugemale ning panime karupoeg Puhhi kõrvale teise nunnu karukese Paddingtoni, et teha suures nummi heitluses selgeks, kum neist peale jääb. Et teada saada, kes võitis, loe lähemalt Õhtulehe filmiblogi. Nädala hoiatus on sel korral pisut vastuoluline. March, we've been dating for over a year now and I think it's about time people met my beautiful girlfriend. Film Aasia hullult rikkad omab Rotten Tomatoesi skoori 92% Certified Fresh IMDb-st sipakene vähem 7,5 punkti, aga Õhtulehe ajakirjanik jalutas keset linastust välja. Miks küll? What about us taking an adventure east? Like Queens? Film jutustab loo noorest neiust Rachelist, kes läheb oma pikaaegse poissõbra Nickiga viimase parima semu pulma, mis toimub Singapuris. Nick, we can't afford this. Sinna jõudes selgub aga, et Nick pole enda mineviku ega päritolu kohta päris täpselt kõike rääkinud. The Nick you're dating is Nick Young. Nimelt on mees üks riigi rikkamaid mehi ning paljude naiste ihaldusobjektiks. Damn, Rachel. It's like the Asian Bachelor. Kahjuks meenutab filmi esimene nähtud pooltund liiga palju neid vanu ja kulunud Mehiko seebiseriaale, mida aastate jooksul juba küllalt nähtud on. Rachel. If Nick chose me, he would lose his family. And if he chose his family, he might spend the rest of his life resenting you. You nasty, you got a nasty, you got nastier. Seega tasub pigem enda raha säästa, sest ka klassikaliste armastusfilmide seast leidub tunduvalt kirkamaid tähti. Ja see oli Tuubel. Sel korral on oktoobrikuu õudusfilmi soovituseks Halloween. See esimene mitte Rob Zombie oma. Kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Tšau!